ไอ้ก็ชุเลดีปอมมาอายุนี่ไม่ทินช้าได้อยู่ที่ใดแลไม่ตีได้อยู่ล่ะไอ้ก็ที่อายุนี่ทินช้าล่ะผู้วินิถ้วยนี่อายุนี่ทินช้าล่ะผู้ที่ใดอยู่ตีนี่ ที่ติสิเปล่าတော့ละเลยนะกูจาวนาวาสิที่ติตะแก่ละด้วยมาတော့ที่ด่าเลโกตีนี่กูอ่ะอลนแค่ติด่าเลโกตีนี่กูคือกูแท้มาตรีดิวริยะดิตมะรีดิก้าวล่ะมา ไอ้ที่แท้เนี่ยนี่มันก็กั่วจ้าเลยสิดาเลยก็ตีแล้วก็เทียนช้านี่แหละกูแท้มาปอเนี่ยอันนั้นดูแล้วยีบอมาป่ะเนาะยีนั่นน่ะเมี้ยวเมี้ยวเนี่ยดิยีออกมาสิเนี่ยกูอปอก็นี่มะแน่จิอ่ะดิยีออกแท้มา ရောက်ထဲမှာရှိတဲ့ဟာဆိုတော့ရှေးဘွားနေခြင်းမနေကြည်ရတေသနာတွေကတော့ပြောကြတယ်ဒေသနာတွေဥပမာတွေပေးကြတယ်တမာရီရှိလာတယ်ရှင်ရှင်ကကြီးလာတယ်ရှင်ကဒီတော့နောက်နေရောက်နောက်နေရောက်အောက်ကဟာလည်းမမြင်ရအောင်ရှင်အောက်မှာရှိတဲ့ပစ္စည်းရတယ်တမာရီရှိလာမှာဖြစ်လာရှင်ကကြီးလာရှင်ကကြီးလာတော့ ออกมาชื่อได้ปิสิโอเยโบอันนี้จริงเนียนล่ะหรอกันหลุอุปมาไปดิทีนี้เราบ่รู้ทินแล้วสออะหลุเราก็ทินผู้วิถีจะเยโบปอล่ะเลยเยโบแล้วปอล่ะทินๆช้าๆอีเนียนเนี่ยล่ะเปาะเยโบก็ปอล่ะ ကိုယ့်ရဲ့အာယုန်တွေဟာဒီတော့မနှဲကြည့်နေတယ်တရားတွေကိုထိတာတွေဝင်တာတွေထွက်တာတွေမပေါ်ဘူးမနှဲကြည့်နေအားဆိုင်ကြည့်နေကိုယ့်ရဲ့ဒီသတိတွေဝိရိယတွေဝိရိယရဲ့ဆွမ်းအားကြောင့်တမာရီဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာသူကရေပေါ်ပေါ်လာတယ်ရေပေါ်ပေါ်လာတော့ ပဲအားစိတ်တည်ရအောင်လို့တော့ကိုမျက်စိရှိမှထင်ရှားတယ်။ဟုတ်လား။ကိုမျက်စိရှိမှပေါ်တာပဲကြည့်နေရတာ။ဒါမှမဟုတ်ဝိပဿနာပါတချို့ပြောတယ်ပေါ်တာရှုပေါ်တာရှုတာ။ကိုအာယုံနဲ့မှပေါ်လာတယ်ထင်ရှားလာတယ်။ခုအာယုံနဲ့တော့မထင်ရှားသေးဘူး။မနှဲကိုလိုက်ကြည့်နေမနှဲလိုက်ကြည့်နေရတော့စိတ်ကလည်းပဲနေမလဲမထင်ရှားတော့ဟိုပြေးလိုက်ဒီပြေးလိုက် အဲ့တော့တရားအားထုတ်တဲ့အခါမှာအဓိကလိုအပ်တာဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့တင်းတင်းကျပ်ကျပ်အားထုတ်ဖို့နည်းနည်းရော့ရဲရဲဖြစ်ဒီခန္ဓာကိုယ်တရားအားထုတ်လို့ရှိရင်ဒါဝိရိယတင်ရမယ့်အတွက်ခန္ဓာကိုယ်ကိုရော့ရဲရဲမနေရတင်းတင်းရဲရဲရှိရ စိတ်ကိုလည်းရှော့မှာရော်ရဲရဲမရှိရဘူး။နောက်ကိုရောစိတ်ရောနဲ့ရော်ရဲတင်းတင်းရဲရဲမရှိသေးဘူး။အားနေနေသေးတယ်။ဟုတ်လား။လုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်တဲ့အခါမှာအဲ့တော့ရော်ရဲရဲလုပ်လို့မရဘူး။ကြက်ကြက်မက်မက်တင်းတင်းရဲရဲလုပ်မှာ။အခုကတကယ်အလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာဝင်လေထွက်လေပေါ့။ တင်းတင်းရဲရဲအားဆိုင်ပြီးတော့လှုပ်တက်တဲ့အခြေအနေရှိသေးဘူးပုံမှန်လေးဖြစ်ရော်ရဲရော်ရဲနေလို့တော့မရ
thay na phiêu ra lấy đi vậy thay là tin nghe yên xiang trong lòng tin nghe xiang thì ở khu vực mà lên này thành an sai à xây gió cù gió tin nghe yên yên an thua an sai à cụ thể mà vui gia đi xin là cứ vậy nên do dễ này thì vậy nó am gia đi ấy rồi tin nên như vậy, ác sai bị lưu lại để khám à, nguyên lý thuật lý mà thiên sao rồi biến biến sự thiên sao lại mà đi bỏ mà, đi bỏ mà xây ốc của anh luôn, bao nhiêu người không biết mà cứu sai mình, bao nhiêu người mà ấy thì mà lưu mới xin này, đi đi ăn ăn thuốc để rồi là cả, bao cụ ta đồ ăn béo ăn thuốc mà, lưu mới xin à, yếu tiền này đi. Yếu tiền này nè về yếu tiền này nè rồi Paris lên rồi lưu mấy chữ miếng ăn xin cha này anh ta mà cô nãy đấy mà cha này anh ta mà nãy đấy mà cha là lưu mà muốn anh ta mà mang đi áo miếng chỉ ấy là cố xây để mà lưu ý xin này thì rồi đi ăn thay này là đi ăn nhà mà lưu phiền này bằng được rồi chưa ăn nào để phiền đi ăn thức dấu tiền này nè mà án là mình xin cái đó tin đi án thực à bao nhiêu nhiều view mà sai phải này thứ tiếc là bao nhiêu nhiều view sai này được xin đi bảo mà lực đồ mẹ được cái đó cứ tụ ác cứ tụ ác cứ tụ lời này đó bao nhiêu nhiều xét xem cứu độ lực này xét xem rồi, cứ tiếng ăn được đấy rồi, ba má lực đó mà cứu độ ăn được đó, uống nước thôi là phim mới xử ra rồi, tâm ari thì vui ya thì cao, ta cứu độ thì ya thì ta đi thì cao nào lâu đấy, ăn ăn làm lâu, xét xem làm lâu, ai đó, tin đến như vậy, ăn được ba, phim mới thành nè, cô mà thiên sáng rồi phim mới xử ra rồi vui ya. Bởi vì tiền này lo gì, bình minh siêu đi hết rồi, tôi nói tiền này ai dùng mà biết nó, cái chỗ ở trên là bình minh siêu rồi, ai lòng này sao chưa rồi, chưa bây giờ đâu, là sao lại sâu nó vào rồi, nên nó đi thì còn tôi tâm ari lấy xí là, sao lại sâu nó lại tết tết vào rồi, cứ à sao lại sâu nó lại bây giờ thì ai cũng nói lỗi này đi hết rồi nó, qua ấy sinh hồn bây giờ thì bây giờ mình vào lòng bình minh siêu, tiền này ăn được bình minh siêu. Biến biến ngồi xuống nhà mà, cô biến biến xuống nhà để biến biến hạ để mà sinh ra này nào thì lớp của bé luôn, hay là vui ăn tết đấy, biến biến xuống. Bà cũng được lấy ra cứ đi sau lấy để gì cái này cả, cả lấy tuổi rồi đấy, để ai dùng để biết này đấy, mình đi thôi liền mà thấy cha đấy, thi ra ti ra đi. Tì đều thi ra tì ra cả, cả tâm ari tì là gì, thi đây này là quá cha lên mi là, là xem miền là, thi đây này là quá cha mi là, cái đó tụi tâm ari lấy xí là, nó, cái đó, chỉ cần áp chế nó, tên này như như áp thua, gió đi gió về, cú gió xì gió. Khana ku yo ye lo sika ba yo ye ne a thau ta ba khana ku tin ne ye ye taung naung tin ne sa bi yo khana ku chit chit lit lit thain bi yo na le di khana ku chit chit lit lit thait thait si thain ma yo ma ye ne di ha wo so tin win li thwet li bo ma be a yong di ang lou ba na le be cha thai a shong bi da na le be cha thai do a shong bi lai ai nay nay về thì quên đi thôi liền mà biết miếng nào xử nè, ai lo xử lo gì đi vô đi ai xóa nhở, nào ra đi lấy sấy cổ nấu xem mà biết này đâu, à vô đi ai này cố sấy cổ sáng sớm lên, nào ra bắt cũng chạm được à, vô đi ai này sáng sớm lên, qua nào ra cũng nấu một đôi này, nào ra cũng qua quý bát này xử khai mà một điều,
วิปัสสนาเสร็จไม่ออกได้วิปัสสนาเสร็จก็ไม่ตัดไหนได้ตัมมาติงกะบ่ไม่เลิกไหนได้โพธิมาวริยะเนี่ยตัมมาริอ่านได้นี่ดิตัมมาติงกะผัดจันในเฉยลงยะตัมมาติงกะปะสว่าตื่นท่าได้อสัยเนี่ยบ่ามาขัดตาบ่ตัมมาติงกะบ่เลิกได้สว่าวริยะเนี่ยตัมมาริဒီတရီဝရိယရေတမာရီရေတမာရီမဲ့ကင်နေမရှိဘူးဆိုရင်ဓမ္မသင်္ကပ္ပလုတ်တာကြီးကသူကစားလို့ပဲစိတ်ကလျှောက်စဉ်းစားတာပဲဖြစ်မယ်။ဒါဆိုဓမ္မသင်္ကပ္ပမဟုတ်တော့ဘူး။ခန္ဓာလေးကိုမရောက်ဘူး။ဓမ္မရီမဲ့ကင်၃ပါးရောက်လာမှာ။ဓမ္မရီမဲ့ကင်၃ပါးရောက်လာအောင်လို့အားထုတ်နေရတာ။အင်္ဂလိပ်လိုဆို mindfulness လုပ်တာ။အဲ့အရာမှာဘာဖြစ်လာလဲ the realize ဖြစ်လာတဘောကိုယ့်ကို realize ဆိုပေါ်လာတာအာယုံနဲ့ထင်ရှားလာတာအဲ့ဒီ realize ဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ်အာယုံကြီးကကိုယ့်ရှေ့ပေါ်လာတာထင်ရှားလာတယ်ကိုယ့်အာယုံနဲ့ကိုယ့်ထဲမှာအာယုံနဲ့မထင်ရှားသေးသေး realize တောင်မဖြစ်သေးဘူးအာယုံနဲ့ထင်ရှားလာမှဒီအာယုံတွေပေါ်မှာအော်ဒါတွေကရုပ်တွေပါလားဒါတွေကနာမ်တွေပါလားဆိုစသုံးသက်တာရုပ်တွေနာမ်တွေပါကိုယ့်ခန္ဓာကိုပေါ်တာကိုယ့်ခန္ဓာတွေကပေါ်တာပဲသုံးသက်တာမပေါ်လာရှုလို့မရဘူးအာယုန်နေထင်ရှားလာမှာပေါ်လာမယ်ကိုတော့ပေါ်လာမှာအဲ့ဒီပေါ်မှာဒါရုပ်တွေပါလားနာမ်တွေပါလားဆိုကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ကိုစတင်ပြီးတော့သုံးသက်တယ်ပေါ်တာတွေကရုပ်နာမ်တွေပဲအဲ့ဒါကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်အမှန်တိုင်းစတင်မျိုးမြင်လာပြီးတော့ insight ဖြစ်လာ insight ကိုယ်ထက်ကိုယ်မြင်လာပြီးကြမှာအဲ့ဒါတွေအပေါ်မှာအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တဆိုလက္ခဏာတွေပွားများတယ် meditation လုပ်တယ်ကလောကနဲ့ကမလက္ခဏာတွေတိမပညာမူညာနဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်မောက်ယူတာအတိတ်မှဖြစ်တာသူရဲ့စိတ်ကဒါပဲရှိတာတကယ်တမ်းကဝိပဿနာဆိုကုန်ပြီဒါပဲအဲ့ step 5ခုရှိတယ်အဲ့တော့ကိုကဒီ realize ဖြစ်ဖို့ကအာယုန်တွေကိုကိုဉာဏ်ထဲမှာထင်ရှားလာဖို့အရေးကြီးတယ်အဲ့အာယုန်တွေမထင်ရှားသေးဘူးနဲ့ရုပ်တည်နေတယ်ဆိုအဲ့စိတ်ကူးဉာဏ်တာဖြစ်သွားတယ်စိတ်တွေလျှောက်စဉ်းစားတာဖြစ်တယ်ကြွေလိုက်ဆက်ဖြစ်မှာမဟုတ် insight လဲဝင်မှာမဟုတ်အခုလူတွေကအဲ့လိုဖြစ်ဒါကယုတ်တာနာတာအနိစ္စတာဒုက္ခတာအနတ္တတာဘောက်ကိုပဲစိတ်ထဲမှာရှောက်ပြီးစိတ်နာမရလေတဲ့တကယ်ခန္ဓာညာရောက်တာမဖြစ်တော့အဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီတမာရိမကင်အခြေခံနေအားနေနေလို့ကိုယ်ထဲမှာအာယုန်တွေကထင်ရှားမလာသေးဘူးပေါ်မလာသေးဘူးအောင်လို့ဝိပဿနာမှာအရင်တော့ပေါ်ရာရှုပေါ်ရာရှုဆိုတာဒီထက်ကလေပေါ်မှမပေါ်ဘူးနဲ့ဘယ်ပေါ်ရာရှုอ่ะပေါ်တာဘာတွေပေါ်တာဆိုတော့ဟုတ်လားကို့ပြည့်ညက်တွေသွားမယ်လာမယ်စားမယ်တောက်မယ်တွေကတော့ပေါ်တာပဲဟုတ်လားအဲ့ဒါတွေပဲပေါ်တာပဲလေဟုတ်အားထုတ်တဲ့အာယုံနေနဲ့မပေါ်သေးဘူးအာယုံဆိုတာအရှိကိုအရှိတိုင်းပေါ်လာတာဒီတမာရိတတိယဝရိယရဲ့တမာရိရဲ့အားကောင်းလာလို့ရှိတယ်သူပြမသောဘာလို့စသတိကအာယုန်တွေပေါ်တာကိုစသတိကအာယုန်တွေကိုစမြင်သိတာရေနှောင်းကမထင်ရှားတဲ့အာယုန်များသူဉာဏ်ထဲမှာထင်ရှားလာအာယုန်တွေကဝင်လေထွက်လေဆိုတာတိုးတယ်တွန်းတယ်တရားပြောနေသူ့ထဲမှာဝင်လေထွက်လေမှာကိုယ်ထဲမှာမပေါ်တာကိုယ်ထဲမှာပေါ်ရအောင်စသတိလာပေါ်တာကဘာတွေပေါ်လဲအပြောင်းလဲနေတဲ့သဘောတွေပေါ်နေရလားသူကသဘောပေါက်တယ်ကိုယ်ကမှဝင်လေရလဲလေလို့မပြောဘူးဝင်လို့မပြောထွက်လေရလဲထွက်လေလို့ဘယ်သူမှမပြောဘူးကိုယ်ကမှဘာပေါ်လဲဆိုတိုးတာတွန်းတာပေါ်တာလားပြောင်းလဲနေတဲ့သဘောမျိုးတွေပေါ်တာ changes တွေပေါ်နေရလားသူအရှိကိုရှိတိုင်းစတင်ပြီးတော့ပေါ်ရကိုကြည့်တက်လာဝင်နေရထွက်တယ်တွေမရှိတော့ရှူတာတွေရှိုက်တာတွေမရှိတော့အဲ့ဒါတွေကဟိုကပေါ်တာမဟုတ်ဘူးဘာမှရှူတာကြီးမပေါ်ဘူးရှိုက်တာကြီးမပေါ်ဘူးဝင်တာတွေမပေါ်ဘူးထွက်တာတွေမပေါ်ဘူးတဘာဝမှာဘာပေါ်လဲပေါ်တဲ့အတိုင်းသူစတင်ပြီးတော့ realize ဖြစ်လာသတိပြုမိတာပေါ်ရအောင်သူအဲ့ပေါ်တာမှာဘာနာမည်မှမပါဘာနာမည်မှအမည်ပေးလို့မရတော့ပေါ်တာနဲ့တောင်းနဲ့တောင်းတူမှာမဟုတ်သူ့ရဲ့နှာခေါင်းပုံစံအနေထားတွေဝင်းနေအားတွေရှူတဲ့အားတွေအနေထားတွေပေါ်မှာမုတ်တည်ပြီးတော့သူ့ဉာဏ်ထဲမှာထင်ရှားလာ
ấy là realize phải là để trí tiêu mì là cụ thể mà bỏ đấy hạ lệ đi. Ấy đó, khu siêu ra đi xây đại mà thiên sa thì đâu mà bỏ đấy, bỏ ra thì trí mà phiêu này đi, bỏ ra đó bỏ ra vậy. Cú bé cả anh em này trí mà phiêu này, cú bé cả trí thì vừa đi ra thì tâm ari anh em này thì anh em này đó, ai cũng đi mà thiên sa đi, cứ rèn cứ rèn ra đó. When they tell you to add the iron map for that. I don't have a ten share, I don't know if I look at the ten share, what do you have there? Tell you ten share now. What do you have there? What do you have in premium shoe? Manyana go Google. Premium shoe lying about you, I'm a ten share lamb. Ten share lying, ten share added iron map. Put him up for that. Mà lo đi ăn thì nó đang như đói nghèo như này vậy là cô thấy mà bỏ gì áo bữa mà mình chịu bỏ ra vậy, có lúc đó là thiên sa lắm. Xây đan đi làm ai ạ, xây đi ạ, phiêu phiêu sen ạ, thiên sa ạ cô thấy mà bỏ đấy, à lúc đó nó lông tuy nhiên bỏ đấy, thì nếu như gọi là bỏ gì ạ, sao mình chịu, hả là, nếu như vậy bỏ ra vậy. ก็ถ้ามันนั้นลงตัวเองปอดเลยใครจะกว่าไทยเนี่ยที่มันนั้นลงตัวเองกูนั้นลงตัวเองสิเดี๋ยวไปปอดนี่มาเลยเอ้ยนั้นลงตัวเนี่ยตรงแหละแต่เนี่ยวงได้เราเทียนชาเลยมันมาปอดไว้กูมันเองก็เทียนชาละเทียนชาละไอ้ดอกกูอ่ะคือนั้นลงตัวเองหรือว่ามาปอดอุ้ยส่วนเทียนชาเอาไปเลยวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเมียชีวิตได้ถ้าตัวนี้อะมาได้หรือว่าก็ทรวงลงรูปเนี่ย ấy đó tin nên nhẹ nhẹ an thục bà cứ vậy nên nè gió đi rồi vậy chuyện này đấy cứ khăn nào cứ chút chút lên lên này tin nên an nè cho tiếc an thục đã an đi anh em mà bao không phải bao đấy bao ông một thẻ mà an đấy siêu đấy xây đấy thì mà an thẻ thà mà cú gió xây bà lâu ạ cô yếu sức bạc đi thế mà, bà má mà lâu đã bu cô yếu sức bạc là, thì xu rồi thế mà, anh này sức yếu cô bà, anh lâu đã được cái lâu thế mà bây giờ, lúc đấy bà lâu cô yếu sức bạc lâu này rồi chứ, bên mấy anh gạo mang ngon mà tiêu qua ai thế mà, cô yếu sức bạc ba này, anh lấy ba sức yếu anh cô ba này thế mà lại mà bây giờ, thì cái này lâu lâu để tôi qua. Biến đi biến yo đi yo lâu này vậy là lâu lâu bị mà muốn xây ốc của bà là mà bảo xây địa là khu biến đi biến lâu lâu mà bị ấy đó tên đây gì nhỉ át thục bà biến biến thành là át thục bà sau đó là vô địa từ đi tiếng át thục đấy rồi ta mà mình xem là này át thục đã vô địa lâu thay nè vô lý lâu khai nào vô lý dọn ai đó xây dựng cổ quá trong lòng tên này chích chích lên địch thang địch thang thang vô lý thôi lý đủ át thẻ sưu quá ai lửa lâu bằng thì chú á mà bảo vô lý thôi lý ẩm nhanh sưu mô là nè xây dựng cổ quá thì thay mà ảnh này ảnh này lâu lại lưu hả là thế biết lâu thì chả ảnh này ảnh này lâu đẹp đẹp thì quên lý thuế lý mà ế nè á nè mà thay đạt đều vô lý giá đi mà thay đạt đều thay đạt ổ chú giá bà tập sĩ bí thay đạt làm mà bác hay rồi nó mô đá ta tấu nhìn dục đi đó á thông trả lắm
ထွေဝိုင်တွေ့လေခနေ့ဖောင်းနေမိနေတော့ဝင်လေထွက်လေပြောက်တာပြောက်အဲ့တော့ဒီပထမပိုင်းမှာတရားအထုတဲ့အခါမှာနောက်လို့ဝင်လေထွက်လေမိအောင်ပေါ့နော်အထုရတာမှမလွယ်သေးဘူးတော့ဝင်လေထွက်လေဆိုတဲ့လက်ကနမိတ်ပဲဒီဖောင်းဆိုရလက်တော့နမိတ်ဆိုတော့ဖောင်းနမိတ်ကတကယ်နမိတ်တခုပေါ့နော်ဒီနမိတ်ကောင်နေမပြန့်အောင်သူလှုပ်တဲ့အတွက်အတမထပေါ့နမိတ်တခုကသူနမိတ်ဆိုတာအာယုံပဲပေါ့ဒီအာယုံကတော့ပြဉ္ညာနမိတ်ကြီးပေါ့ဒီနမိတ်ကနေသူမပြန့်အောင်အာထုတ်နေရလဲတော့ဝရိယတခုအာယုံတစ်ခုကနေပြီးတော့မပြတ်အောင်ကြိုးစားပြီးအာထုတ်တယ်ဒါသမထပိုင်းမှာဘာပြဿနာမှမရှိဘူးသူကဒီပေါ်အာယုံတစ်ခုပေါ်သူကမပြတ်အောင်ဒီအာယုံတစ်ခုကနေဒီပြင်ကိုကြာမတော့ကြိုးစားရုံးနေဆွဲလိုက်ပြီးလိုက်တယ်ဒါအဲ့ဒါသူအဝရိယတဲနာပေါ်ဒီအာယုံကနေဒီပြင်အာယုံရောက်တော့နမိတ်တစ်ခုကိုယူထားတာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့အကြံဉာဏ်ပေးခြင်းနဲ့အဲ့ဒီနမိတ်နဲ့ဆိုင်ဝိပဿနာကိုသွားမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပြန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဝင်လေထွက်လေကိုပြန်ပြီးတော့အာယုံပြန်တင်းစေခြင်းနဲ့ဝင်လေထွက်လေမရှိလို့သူရှိနေတယ်ထင်ရှားအဲ့ဒီဖောင်ကမှတကယ်မရှိဘူးဖောင်ကဘယ်မှမရှိဘူးကိုသားမှာကိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့တင်ညာဒီနမိတ်တွေဆိုတာဘာဆက်ဖြစ်တာလဲတင်ညာကြောင့်မဖြစ်တာဒီနမိတ်တွေကတမထမှာအစုံပေါ်လို့ရတယ်အများကြီးပေါ်လို့ရတယ်ဒါအဲ့လိုနမိတ်ပေါ်လာတယ်ဆိုတာကတမာရီအထိုက်အလျောက်ရောက်လာလို့နမိတ်ပေါ်လာဒါဒီတမထလုပ်ငန်းတွေမှာဒီတမထလုပ်ငန်းတွေမှာနမိတ်ကကိုယ့်ရဲ့တင်ညာပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွတ်တိန်တောင်းနေလို့အလဲနေလို့ရေလိုင်းတော့စုံလို့ကိုယ့်ရဲ့တင်ညာပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မျိုးစုံနမိတ်တွေပေါ်တယ်အဲ့တော့တမထမှာတော့သူကဒီနမိတ်ကိုနမိတ်ကိုခိုင်အောင်လုပ်ရတယ်ပထမဆုံးနမိတ်ပေါ်ဘူးနဲ့နမိတ်ကိုမရှုနဲ့ဝင်လေထွက်လေပဲလို့ဝင်လေထွက်လေပဲနောက်ကျနမိတ်ကြီးကထင်ရှားလာထင်ရှားလာပြီးတော့ဒီနမိတ်ကိုမပြောက်တော့ဆိုတော့နမိတ်ဘက်ကိုဝင်လေထွက်လေကိုမယူတော့ဒီဝင်လေနမိတ်ကဘာကြောင့်ဖြစ်လာအောင်ဆိုဝင်လေထွက်လေကိုအမိပြုပြီးဖြစ်လာတဲ့အတွက်လေဒီနမိတ်ကအာနာပါနကြောင့်ဖြစ်တဲ့အတွက်အာနာပါနနမိတ်ဆိုပြီးတော့ဒီနမိတ်ကိုဟာလာသူကဒီဘက်မှာနမိတ်ဘက်ကိုကူးပြီးတော့တမထကိုတည်ထောင်ရနာတတမထလိုင်းပေါ့ကျွန်တော်ကဝိပဿနာလိုင်းကိုသွားမှာဆိုတော့ဘုရားအဖြစ်ဝင်လေထွက်လေကိုပဲပြန်ပြီးတော့အာယုပြုစေခြင်းအဲ့ပုံမှာပဲပြန်တင်ပြန်နေစေခြင်းပဲပေါ့နော်ဒါအကြံဉာဏ်တစ်ခုပေးတာလားဒါတရားလေးတရားတိုးတက်လာတဲ့အပိုင်းလေးပေါ့ကိုယ်ထဲမှာနမိတ်တစ်ခုပေါ်တယ်ငါအဲ့နမိတ်ကလည်းမပြေးအောင်လုပ်ရတယ်ခိုင်အောင်လုပ်ရတယ်ခိုင်ခန့်ခိုင်ခန့်အောင်လုပ်ရတယ်နမိတ်ဆိုတာဘယ်မှာပေါ်လဲဟောဓမ္မယုံမှာပေါ်လားအဲ့မဲ့ဒီတမထသမားဓမ္မယုံမှာပေါ်တယ်လို့လည်းမသိဘူးဒီနမိတ်တွေအဲ့နမိတ်တွေကပြဉ္ညာနမိတ်တွေပြဉ္ညာဖောင်းလို့ပေါ့နော်ပြဉ္ညာနမိတ်တွေအလဲလို့တိမ်တိုက်လို့အခိုးငွေ့လေးလို့ဗါတယ်ဒါပြဉ္ညာနမိတ်တွေပဲအဲ့တော့တမာရီဝရိယနဲ့အဲ့တော့တမာတီတဲကို
ai già tao phải hết già là rồi lười ông vô giờ ai già thà lười phí biết tao bỏ bằng thế từ từ phong nếu rồi giàu thì tao mà đi của nó ông cả hàng năm đi tao mà dùng mà tao năm mấy thứ bỏ là năm mấy thứ bỏ là đó thì năm mấy bỏ này vào tụi mày biết ông lâu này người xin là tao mà đi tụi già là tao mà đi hết già là ai năm mấy của sẽ lại tao mà đi hết già tao mà đi số này già Abu lah tidak, beriya jah, ada beriya piade, berpiade mana? Mungkin itu lebih bau piade lah, yang beriya, oh beriya ni, temari lalu dalih dah, ni ni terbawa pak, hehla, beriya ni, temari ye, hey, nampai dah lagi tu, temari ye, semua jauh tu, ada kuah baca, beriya jah tu, ada beriya piade lah, mungkin itu lebih bau piade, yang terlai, terlai ye, beriya lagi terlai. Tiếng này là gì? Hồn nằm ấy chụp vào. Thế rồi, xa là vì vậy, tâm ái này, hồn ý ái ấy, lâu lâu bổng này đều, xa thế, ná lê là. Hồn ý ái, thì nó là lưu ra, bây giờ này, bây giờ này là tôi hô bây giờ đi bây giờ mà nó. Bây giờ này tôi cho hồn ý ái bây giờ là, hồn tế ưu tí chế, hồn ý ái ưu mà xí lùm bây giờ. Hồn ý ái thì hồn lê thuê lưu tên xa hồn lực. Hay đó thì vô lý ai hà lý đồng của tâm ái lý đi phía phía lại đáp án. Tâm ái lý là bông giam hiếu như là phía đẹp đẹp. Hay đó, thì nó rất lưu trình này, tâm ái lý đó, vì bác tình nào tỏa mà sử đó, thì cái khăn nà mà xí gù về, tí dị trình này. Thì bác cũng sống bí dị trình này, khăn nà xí gù về, thì khăn nà xí á, hay mà, mình lấy thuế lấy xin xin mà bây này phóng này xin xin mà trong tiền này đây có lấy xin xin mà đi ra đi qua mà bố bí ạ cô khai nà mà phép bỏ lấy nì ra đi qua về à dùng đi nè thiên xa là gì chứ nào bộ thiên xa là lấy chứ ai à dùng lưu bộ mặt đi thế nào lấy thì cô ở phê đi của tên bí mà tôi bà lưu tên cao không lấy được có cô nguyên lý thuế liệu mà anh nào vừa sách lâu rồi cô thế đó thì nguyên lý thuế liệu tôi phim nhất thành này đi à xí gió cô bà đi anh đi theo vì siêu này để làm tôi tụi đi siêu này nấu giờ lâu trai tòa liền thế đó hư tia hư tia với tên lô gì nguyên lý thuế liệu phim nhất mà siêu đại đại bộ cụ nhà mà thiên sát đại bộ cụ nhà đi siêu là tia tiền với mà bất lôi xưa đấy rồi, anh lột tiền về mà nhận, anh lột tiền miếng đi, anh đi xài rồi, xưa đấy cảm thấy tôi á thẻ này, á thẻ vì này là tôi á yêu ở công tố nào, tôi control này, cố anh này ngủ, chích chích lì lì, tê tê tì tì lì này, anh này á này, lâu này là lâu khu, cái đó ai mà làm mà piano quá, nó ấy thì mà tôi phá phải nó piano mới, đi anh lột liền đi ra rồi, tôi bỏ chả, chích chích lì lì, tê tê tì tì này, đau lòng tiền tiền này, anh này mà này, em mà lúa anh lột phải là đó, đúng không? Ồ, thế chí là vừa lý, hòa đi bió bió, mà hù mà tỏa trên điện, á lùa mưu chả xây cả gió tỏa vì, á lùa mà hù. Thì thì á thúc đà tỏa chết chết lên đây, tí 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 tí, á nè mà nè cụ, thế mà cụ có nai nai nín nếp xin nì à nè. Á lùa chả hãy thế mà nì á là lùa cây á là lìa tỏa, bió mùi là vế mà tỏa lùa. Tỏa là cả giả lý, tỏa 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 lì lùa nà lì, tỏa á là tỏa tỏa xíu nì á tất tạp xí là, tí á tất tạp xí là lìa. Đã, chú ra chị. Hay là số này ta đặt lại, ấy số này lấy à, này tôi tự tin, nó mà xây cả tất cả các phương pháp này, tôi tự trải nghiệm như thế này, thế này rồi lấy ấy thì ấy tin này rồi, hay là mình tin này mình, thế nó là sâu toa ra rồi, có nó cái này mình vì mà toa toa đi vô mà mình tin nha, có gì đâu, tôi đi à dùng lý này thì tin lý này tôi tự toa toa này, ấy là có biến như thế này, nói chuyện, hả là. Ấn lụt phía ảnh hát thơ ảnh hát thơ ảnh. Dên nó là dân nào biểu về. Tâm ái đi tây gặp nào lì. Ây, ai dùng anh này bằng khoa lúc đầu mẹ ảnh. Tâm ái lì tôi ảnh sâu biểu một nì là khoa lúc đầu mẹ ảnh. Ây, cái ảnh ai ai dùng. Ấn là. Ấn lụt dân nào phía kẻ về. Đã tỏa chia là tây. Qua gà át thú tế phá ngì dòng mẹ phía mạo. Thì vua dì lâu át thú tế phá mạo. Thái vì mẹ, tâm ái đi lụt bó xì và lạ cả lì. Tị là nó nó. Ấn lụt phía ảnh. Ấn lụt phía ảnh là xây dấu cụ bà đi thêm ảnh. Tính nên dân dân bánh mai này này cụ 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 Ấn lụt át hóa.
ဟိုစိတ်ကလူကထိုင်းနေနေလဲစိတ်အားပြောင်းနေတော့တွေ့ရတယ်ဒီစိတ်တွေပြင်းပြင်းရင်းရင်းမရှိဘူးဟုတ်လားဟုတ်ပါပြီဒါလေးကဒီအားထုတ်ပါတော့ပြီးလို့ရှိရင်အာယုန်နေပြန့်နေတဲ့လူတွေဝင်နေထွက်တယ်ပြင်းပြင်းမရှိတဲ့သူတွေကဒီနားလားတေချာတင်ပေးမယ်အဲ့လိုတင်ပေးမှရမှာအဲ့လိုလဲတင်ပေးမယ်အိမ်ညာလည်းကောက်ဖို့လုပ်ကြည့်အလုပ်တစ်ခုလုပ်ရင်အဲ့လိုလုပ်အောင်ပေါ်ပေါ်ရောရောတော့မလုပ
Đó, nó cứ là vipassana là khai trí mộng, thì là vipassana. Thầm này đó, là phí tờ bản thầy nhà đó, cô là thuê rồi vậy. Tôi hô mà lẽ, hô bió đi bió bió dây này, thì mà lẽ bió bió dây này, tôi mấy cái, mấy đó. Thì nó là vừa là phí tờ nhà sẽ cho nó mấy cái để phí tờ mấy cái, bió dây, xích cả mình lên, chéo kìa. Mà chỉ nói trong đầu một rồi cho nên lười trong đầu rồi chỉ nói cho là phí dành nhà là vô giáo chuyện là phí dành nhà tôi mà chồng thì thế trong đời chỉ nói trong đầu là một cái cho nên lười trong làm sao thế là tôi làm như lấy đứa chuyện thế này xén luôn mà tiêu nó nhớ xin anh thật là xén luôn mà tiêu đấy như lấy đã vui được cái này của nó lưu đi với thì để đó cho mà xem ra mà má thì bà là được số bọn luôn là ai lâu à tôi à trí anh xin này được không trí mới xin được ai ông xin làm gì ấy đâu mà chỉ nói gì nữa tên nghe vui vậy cho nó nói tí lệ này cháu mà chú mà cho nó nói tí lệ là gì vậy ông chú đi à ấy là ni à mà đã bông tê ni bông tê ni quý bác thế nào mà nó bông tê đi vì nó sợ về ni à mà cho nó nói tí lệ này bảo về gì à chú đi à về gì à mà đã cô tí lấy bị rồi nhé, à chú đi à, thả bông này đi về, nhớ xin này đại đại trong đi à, miếng giấy bỏ đã, à chú đi à, cô miếng lấy bị rồi mà rồi miếng giấy bỏ luôn tí này, à chú đi à chuyện này, trong đi à, xí đó, đó là cô tí lấy thì à, tôi bảo hít tí, à chú đi à hít tí, tên mình này, lấy đuôi để mà giờ đó, tâm an tình cá bà mà lâu đậm rồi, khả năng nhà nhau. Thái đi học nhớ xin này đại nhớ giấy bỏ đấy, nãy này đại này đại cha giấy bỏ đấy, không lông tiền nào. Tí thế mà về thì à xí à, thế à. Cô tí lấy đấy chạy mà, nhớ giấy đồ cha giấy đồ bỏ đó à bị chú đi học chết rồi. Thám luôn tôi à, cháu đi học, cô cháu đi học này chú đi học, cháu đi học gì là chú đi học nào mà là. Thế là cô tí lấy đấy chỉ nhà bà biết này, chú đi học chuyện này, chú đi học chuyện cháu đi học tí lùi à, này à đó, thám luôn. Chỉ lấy lưu dạy xuyên lưu về đi mà, chỉ lấy bà lưu đi à. Thầy vũ đồ bà gàng lưu đi à. Đi mà bà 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 đó rồi, tên nhà bà đó vì miễn giấy đức khu đề bà đà mô, xếp bà lưu xì yên, nguyên nhân bà lưu xì yên, nguyên nà tên nhà tên khá yạ, nàng khá nà lý bà đồ dạy nè bà đà, chú đù bà giá đà. Ây thầm mà bà bà nè, tên nhà bà nè đề. Cô tí lấy đế khá giá tên nhà yên bà đà. Cô tí lấy lưu xì, chú đi áp xì, chú đi áp xì, chú đi áp xì, chú đi áp tập võ lý à, huấn nhân nhân dị, hay ai cũng mất đa thà để tập võ tên nhà bà đó vậy. Ấy đó đi à, quan bên này đi à, tên nhà ai cũng giàu tuổi, tên nhà giàu này, tên nhà bà thì đẹp vũ bạc ngàn tỷ. Ấy là bảo chú đi à, có đẹp vũ bạc ngàn tỷ à, tên nhà vô đây mà tỷ đẹp. Nó biểu hiện nó lười lười lì vậy như là ai lâu à đi, thà tên nhà đẹp vũ đồ, hay là đi bạc ngàn nó rồi bán nó mất à, tên nhà nó mất à là vậy. Cái mày có bộ tên nhà vô đây lười tỷ bà là mất tỷ vũ vậy. Cô là thuê lười lười gì à? Tại nhà cái gà mà giàu quá đi lên còn nó cho anh tiền này. Thế mới mẹ ấy tên nhà bảo được tên là tiền này, mà mẹ tôi ấy nhà tên nhà mà biểu đồng. Có ăn lúc mà lẩu nhà đi về ông thì mẹ mà gì? Thế mà cái lý lưu chi lúc này đầu dây chỉ này cái gia đình lưu điều. Thì lúc lùi đầu tên nhà mà cậu như là mà bố tên nhà. Rồi tên á là lên đấy là khá là lên thả về tiền này à, tên nhà bảo được là. Thế mà tôi nghe này mà mình là realize mà chuyện mà thiên sao u tên nhà luôn mà bố đều. Nên là mindfulness đi, cái là đi thu tập bên này, đi ăn thâu này, đi đi vô đi ăn đi tham ăn đi đi, đi ăn đi ăn không nè tụi, tụi ăn luôn tập vũ rồi, bây giờ nó cụt hết mà tí đôi đầu, tên nhà bỏ lên luôn tụi mình tiêu vậy, tí tên nhà lại chú là chồng nào tụi, à chú đi ăn gì, nhớ xin này đại đại chồng, miễn giấy số đó, quên nhà nó, quên nhà rồi, tên khai nhà nó tên khai, nãy khai nào lấy ba bỏ lại chú đi à,
thì lâu gì bây giờ là đã lên xa đi à chị à biết thế nào miếng xin này xin này đại miếng dây bò này miếng dây rồi xây rồi xây thứ này bò luôn nhà quê na thế nhà thế khác à quê nhà nắng khăn là ba tuổi bò đâu miếng dây được còn cả cái đó cố miếng lấy được gì mà đóng rồi tiêu nó đào chi lại bảo là tí này vì thế nhà ấy à tí này giờ thế nhà bò quý bác thế nào đi ăn xưa mà lý quý bác thế nào cái tôi quý bác thế nào nhà bà xưa mà thế này là mình đi cái nào tên nhà bò ấy chú đi ăn giàu này lý ấy chú đi ăn giàu mà là vì chú đi ăn tên nhà luôn thì là ấy nam á dù bà president nhà chú đi nè nè sa tivi nè nè sa tivi à đi tên nhà ấy à bà chồng chưa đã đâu tên nhà lulu đó mà chưa đi hả là đại vũ đồ bạc anh nói tên nhà bò lulu đi ra này đều tuổi này là anh tin này ấy tên nhà bò là ấy tên nhà ấy mà lulu chưa đã ồ đi tên nhà bò của anh nhớ xin này đây là ồ đã biết sẽ bị cái anh nhà đi chẳng có tiền xia này nhà đi chẳng có tiền nhà này tiền xia là ấy giờ mà ấy đại vũ đồ bà đồ bà chưa đã xin chết ồ đi xin này ngắm nhà lâu này đại lu đi đại vũ sửa bà bò ra tên nhà bò ra lưu đi đại vũ nhà mình lâu này đại đại ông mình ấy là tâm huy này tâm huy này tôi thu hoạch đại vũ lục vô này nào mình vì mà bà lưu đi à đại vũ lục đi à nhớ xin này bố bác xin này hiện tại giờ bố bác đại mà qua thì bác bà lưu đi à đại vũ lục đi à đại vũ lục đi à bà đi à tên nhà ấy là tâm bà tên cái bà bố cố khăn nào để mình nói mình ấy tham à bố cụt đã bà là giống nè giống như bí bí lấy tốt đã bà đã đi à đã mà đi à về đã ấy à khai là về khai mà xin làm nhà này làm khai cô khai na nhà em chưa bao giờ khen à, tên nhà bao lâu lấy bò mà mất đi, trong tiền xia mà lại trong tiền lu, nhà mà lại mất đi, xin của xia thì nó mất đi từ rồi về đi mà ấy là xin nhà mất đi à, trong tiền xia là bỏ, hả là, tiền thà là đi lấy đá đi với cái nào tiền à, hả là, đá đi với tiền này bây giờ cứ thì cái lấy đuôi giờ lấy, về nhớ cô mà lại mất đi, anh lừa nó một sao muốn quá đòn xin nhà mà cái lý thì luôn xia luôn chuyện, đóng luôn sao gì khai nhà là, đá đi đi thì chuyện luôn, đá với quý bà thế nào là. Mà nó sẽ đá về thì giúp nàng trong dù cô miền cha nàng xa thị tuổi cô nó lúc bà là kể từ đó rồi khách đàm vào một bên này thì là lít tiền hả là nếu xin này xin này để coffee tao để thì như này coffee luôn thì đã từ nhà bỏ ra là xa bỏ đi luôn cho nên chú đây trên này rồi ba bỏ này à từ nhà đi bỏ ra ấy là tay bị mà bỏ ra từ nhà chú đi à ấy chú đi à bây giờ bị đào kia biết tông tay để trong một tên xe này giáo một tên thì lấy đâu mà ô đàng á thì bây giờ giá đàn này xả này đầy đảo cái đó không phải là chú lên trên này tôi tên nhà đi bỏ là ô à cái đó giống này trong dù về bé mà ngã từ ba xí đồ lệ thì thế mà là bố cô ta đâu phải chụp để rồi luôn nhà này thì bị chụp đã nhà này về tí rồi đó rồi miền giá này là thì tôi cũng đi luôn với lại xe nhà đi thế là cái này còn lâu bà là cái này còn lâu dài anh luôn tí rồi là gì anh thế mà giống nè trong như bây giờ cái nhà để công luôn là coffee đi là phê đi ta vũ đi bậc anh ấy ba đó ấy để tên nhà đi chết cô ấy để tên nhà đi về khách nào mà một mình này bảo luôn ta đi bậc hàm mình xí luôn bảo luôn ta đi bậc hàm mình xí luôn xí ta đi điểm chết được cô ấy ta đi đâu thang khai nè là hả là đi đi thang bồi đi ăn đi sai ta mà đi phía phòng chú ra khai nè là đi ra anh lưu đi chú ra luôn đi ta đi đi xí là vì thế anh lưu đi bỏ là xí cô đi xem mà bỏ bỏ này là cô thấy mà đã để ý về bỏ là đã để ý về bỏ cô là đã đi đến về đi đó là đi đó là cô là sinh ra ngày thì lùi về sinh ra đây là đấy cái gì mà cái gì sinh trong trong mà vậy nó là bố cô ta đoạt đoạt vô thu gì sinh trong này ô miền cha nàng sa thì tuổi ấy đang sinh là war này vậy đúng mà hòa lâu dài mà trong cha gì được mà mỗi giờ lại được sinh đi ra là nhau đang sinh ra vậy bố cô ta đoạt đoạt vô thu này à cứ đi luôn lâu lại là gì sư giang biểu mình bây giờ tham ái nhau này xì giàu này trong chùa phật của ta rồi mà bao u sụt đấy tham ái nhau này u sa thế sư sen là cùng nhân gian này ra thì tuyệt mà đi luôn chết lại là quý bát thân này là ai đó đi luôn nhân gian này ra thì tuyệt mà tham ái nhau này mà xin đi ra thì phải biết xin xin này xin đi ra phải thế rồi ấy nhau này mà em ấy đi ra rồi em ấy ấy nhau này mà nhân gian này ra thì tuyệt mà sư sen đắt mà ai lu xin xin như này về bốc gỗ tát đồ vào rồi đấy, ai du đi biểu bì đó, nhà xin xin này diễn chơi bì đó, hả là mấy nhà phụ nhà này, phần ba tao tót đã bài đi mà này, nấy bằng mà miếng máu, chú này nhà này phục vụ nhà, phía cha ba gì cũng đi.